Dzień dobry, witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj przygotujemy wspólnie drobną przekąskę imprezową, albo ewentualnie, jak wolicie, może to być dodatek do głównego dania drugiego, obiadowego. Przygotujemy flan z pora. Zapraszam. Zaczynam od pokrojenia pora. Najpierw wzdłuż, a potem bardzo drobno w poprzek. Na patelni rozgrzewam oliwę i wsypuję pokrojonego pora. Delikatnie podsmażam, aż się zeszkli. Rozbijam jajka i rozkłócam je widelcem. W trakcie rozkłócania dodaję mleko, ucieram gałkę muszkatołową, dosypuję pieprz i sól. Do kokilek nakładam zeszklonego pora. Zalewam jajkami z mlekiem. Kokilki powinny być wstawione do większego, żaroodpornego naczynia, żeby można było je upiec w kąpieli wodnej. Do naczynia żaroodpornego wlewam wrzątek. Piekę przez około 20 minut w temperaturze 180 stopni Celsjusza. Po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl. Smacznego!